J'en étais encore une fois à contre-vérifier avec une extrême minutie, pour ne pas dire avec une extrême prudence, le bon fonctionnement de mes claviers aux résonances fuguées, quand soudain, plein d'éclairs de mort profus se mirent à gambader en furieuses sarabandes, tels d'affreux petits diablotins, espiègles et ricaneurs, pour aller finalement se réfugier dans plein de grandes taches d'ombre mouvantes. Ce qui ne fut pas sans évoquer pour moi le souvenir si pénible de tous mes somptueux oiseaux de givre, aux ailes brisées et aux plumes broyées. C'est exactement là que j'ai pu voir toute la splendeur de ces étranges ossuaires blancs de Prusse, aux cloisons finement coalescentes et aux clameurs lourdes des transgressions immobiles, par-devers tous ces esprits grinçants dans la nuit profonde. Mais d'avis que mes talents de devin obscur viennent décidément de s'activer, me dis-je sotto voce. Et je remarque mon œil de lynx impeccable, à l'est, l'aube qui se pointe dans les fougères bistres et frissonnantes de feu follet de polichinelle en cavale. Voilà qui augure mal. On pressent que le Horla approche et on peut redouter à juste titre l'ascension de quelque extravagante lune noire, aux perfides sournoiseries de fines bruines, en torpeurs amères d'effroi blême pour tous les cœurs de pierre qui vont aller là s'effriter dans des avalanches au tintamarre de génies malfaisants et crispants, tous rongés d'ennuis morbides et tous dévorés de leur si sinistre nullité. « Fair is fall, and fall is fair », disait déjà Macbeth. Alors, d'aporie en apocope, de cabriole carabosse en bacchanal dionysiaque et de métaphore en allégorie, je songe à Scoronconcolo, qui aurait sûrement dit « voilà un échec, ma foi, fort bien réussi », tout en y ajoutant, ce petit malin, ce mot étrange de Méphistophélès. « Je suis l'esprit qui toujours nie ». Bon, fort de cette sagesse immémoriale, on ne se surprend plus de convoquer Illico Mescalito qui va, derechef, nous couler dans une douce rêverie en dérive indolente où Don Juan lui-même nous servira de guide dans ces redoutables Badlands de la Sierra Nevada, à travers cuestas arides et messas tabulaires et secrètes, alors que d'étranges caravanes s'évanouissent dans le lointain au-delà des horizons verts, et que l'ombre de mon âme, portée par le vent brûlant du désert, hante les vastes plateaux de grès cramoisis encaissés qu'ils sont de profonds canyons aux mystérieux pétroglyphes mystiques. Et c'est à cet instant précis que j'ai pu voir, loin, là-bas, sur le fil de l'horizon, d'opaques orages aux coupoles de mousseline éphémères et aux ravages d'arabesques blafardes et d'oriflammes flamboyantes, égaré depuis lors, quelque part, dans quelque vétuste phalanstère antique oublié des dieux. Et depuis, je n'ai eu de cesse de parcourir inlassablement des terres stériles en désolation de soleil sournois, aux maléfices forbans, tout à fait inconnus des hommes. J'ai frôlé des gouffres sans fond dans des péninsules barbares, aux voûtes mauresses et aux musiques en stupéfiant contrepoint, aux sublimes fêlures à rebours d'immortelles mélopées tout en faisceaux extravagants de micmacs mirobolants et de candides boudoirs en basculement d'opalines permutations dialectiques. Il fut un temps où je dus prendre refuge auprès de femmes au cœur de braise et au regard profond des mers turquoises, baigné que j'étais alors de leurs effluves évanescents en rémanence perfide des grandes impératrices mogholes. Et puis que de nuits fauves, chargées de célestes ordures torpides, aux ardentes dérives, en chimères délirantes d'escamotages plus ou moins blindés, et en voluptés d'envols rafales, par-devers de rocambolesques dépucelages mirifiques en fusion d'effervescentes giclées d'escarbilles fuligineuses, aux mille myrlifichures toutes crépitantes et cataractantes,
et tous ces envoûtements superbes en regard des fabuleux maelstroms ou munificences en profanation d'insomnia libertine, et hélas, aux déferlantes de déconvenues tout en déclivité de bouffissures poussives et de vertiges carabosses pour archontes élégiaques fourvoyés. Certes, il ne faudrait pas croire que tous ces soleils excessifs conduisent toujours à d'éminentes mouvances de haut mystère. Ainsi m'aura-t-il fallu tant et tant d'affabulations au destin tragique et précaire, tant et tant de guet-apens chacals au sortir de longs couloirs noirs et au sinistre cliquetis de 1000 couteaux qu'on affûte, et tant d'exils sous des lunes farouches dans des refuges fartoches de dieux amers. Alors, et seulement alors, s'amorce le long voyage menant à la quête du précieux Graal. Celui-là même qui t'offrira la clé ultime te donnant accès à l'ineffable champ de Capucine aux oripeaux de lumière de velours perlés de poussière d'or, et où dans les brises pacifiques du soir s'élève le doux chant des ménestrels du roi. Alors, ces immenses instants d'amour, en suspension cristalline, pourront aller se perdre tour à tour dans leur petite mort mesquine. Toutefois, il te faudra sans doute beaucoup de temps pour soupeser toutes les âmes afin de trouver la plus légère qui soit, celle-là même qui vient avec le don rarissime de faire advenir le surgissement du divin dans ta vie. Mais la bête humaine étant ce qu'elle est, voilà du travail pour toute une vie, et encore rien n'est garanti. Allez, sentez à vous tous les résistants de la première heure. Nous vaincrons par notre légèreté. Sequere Deum. Yes! Vendeur au jus de raisin. Bonne santé, les résistants de la première heure. Divine